Лассы-лассы иуԥымло аекспонат зыԥшааз Ҭхьына ақыҭанхаҩы Шьаруан Шьынқәба иахьагьы изхаҵом ирасаҭраҿы иҵихыз абаҩ ақәра миллион шықәса еиҳауп ҳәа. Адгьыл иҵыҳәҳәоз абаҩ аниба, Шьаруан азныказ амамонт иатәуп ҳәа игәы иаанагеит. Иаразнак идырит иара шжәытәӡатәиу. Шьаруан иаб Беслан Шьынқәба аԥшаах уиаҟара гәцарак раимҭеит, аха аԥа ианиму амузеи ахь инаигеит. Аспециалистцәа аекспонат аҭҵаара ианалага еилкаахеит уи ижәытәӡатәиу акит абаҩ еибаркыра иатәу абӷашшара ахәҭақәа шракәу. Сара исаҳахьан анкьа миллион шықәса раԥхьа адгьыл зегьы аӡы ахыҵәаны ишыҟаз, аха сгәы иаанагомызт уи шьақәзырӷәӷәо сара исыԥшаап ҳәа, иҳәеит арԥыс. Арасаҭраҟны аус ҳуан, саныхынҳәуаз избеит анышә аҟынтәи хаҳәк ԥшӡа. Аиқәба анысба игәасҭеит абри абаҩ шакәу. Нас игәасҭеит даара акыр шахыҵуа, избанзар ахаҳә еиԥшхеит. Ианҭызга, саб иасҳәеит амузеи ахь иугар ибзиарын ҳәа. Иара ианига ирҳәеит ари китуп ҳәа. Цитатериа захьӡыз акит хкы ҳаамҭазы аԥсабара иқәӡам, иара амшын иҭан 10 миллион шықәса раԥхьа. Усҟан цитатериа зегь раасҭа идуз кит хкны иԥхьаӡан. Аура наӡон 3 метрак инаркны 8 метрак рҟынӡа, акапан бжьаратәла 5 тоннак иҟан ианеиҳазгьы. Иара рҭан Сарматтәи амшыни ажәытәӡатәи аокеан Тетиси. Цитатериа абаҩ еибаркыра Аԥсны иахьаҵанакуа уажәадагьы ирыԥшаахьеит. Џьырхәа ақыҭаҿы иԥшаан цитатериа абаҩ еибаркырақәа рацәаны. Археологцәа уи аҭыԥ цитатериақәа рнышәынҭра ҳәа ахьӡырҵеит. Аҵарауаа ражәақәа рыла, зыӡбахә ҳәоу ажәытәӡатәи аамҭақәа рзы Аԥсны зегьы ӡыла ихҩан. По предварительному осмотру мы пришли к выводу, что это позвонок древнего животного, кита цитатерия, который обитал в Сарматском море, в древнем океане Тетис. А мы знаем о том, что когда-то вся территория Абхазии современной была покрыта морем. Вот здесь был этот самый древний океан Тетис. Кит цитатерий — крупное животное морское, которое обитало в это время. Его останки известны на территории Абхазии. Вот в селах Джырхәа, в селах Куланрхәа были найдены целые... В Джырхәа, например, было найдено целое кладбище кита цитатерия. Вот, и эта находка тоже очень интересна. Ҭхьына ақыҭа иԥшааз акит цитатериа абӷашшара аԥсуа палеонтологиазы аҵак ду амоуп. Аҵарауаа ирҳәоит иара ахьыԥшааз аҭыԥ абаҩ еибаркыра ахьышьҭаҵәҟьоу шакәым. Араҟа ажратә усурақәа мҩаԥыргон, иҭыжаараны абаҩ еиҭаган. Иҟалап акит абаҩ еибаркыра шеибгоу аԥшаара алаԥшахар, иауеит ари абӷашшара ахала араҟа адгьыл иҵазҭгьы. Убри аҟынтә археологиатә ԥшаарақәа анаҩсгьы ирыццара ахәҭаны ирыԥхьаӡоит. Уи алнаршоит ари аҭыԥ иамоу археологиатә ҵакы аилкаара. Достаточно редко поступает сигнал о местных жителей или слишком поздно поступает о том, что где-то что-то было обнаружено, неважно, это артефакт культурного наследия или это артефакты, связанные с природой. Но тут, конечно, интерес для нас очень большой представляет, для музея. Это новая находка. У нас уже были такие находки, вам, наверное, говорили, Куланрхәа, и там китообразный, позвоночник китообразный. Просто на месте мы посмотрели, он уже со следами окаменелости, там закремневел. Явно, что это очень древнее. В принципе, с этим как бы всё нормально, всё ясно. Конечно, я думаю, что музей подумает о том, чтобы... К сожалению, есть такой термин in situ, на своём месте. Данные костяки были найдены не на своём месте, а на отвале после перекопа. Есть смысл, конечно, покопать. Было бы, конечно, замечательно, если бы обнаружили больше фрагмент. Аҵарауаа ирҳәоит, ақыҭанхацәа аусурақәа раан лассы-лассы еиуеиԥшым археологиатә ԥшаахқәа адгьыл ишыҵырхуа, аха уи азы адырра ҟазҵо зынӡа имаҷҩуп. Аԥсны акультуреи аҭоурыхтә культуратә ҭынха ахьчареи рминистр лхаҭыԥуаҩ Баҭал Кобахьиа Шьынқәыраа рҭаацәара иҭабуп ҳәа реиҳәеит аԥшаах амузеи ахь иахьнаргаз азы. Иара иазгәеиҭеит аԥхынра аҩныҵҟа Урыстәылатәи аҵарауаа Аԥсныҟа иаараны ишазыԥшу. Цитатериа абӷашшара ахәҭақәа урҭ идырбахоит анаҩстәи аҭҵааразы. Уаанӡа иӡбахоит иахьыԥшааз аҭыԥ аҿы археологиатә џрақәа рымҩаԥгара азҵаарагьы. Алиас Корсаиа, Алексеи Бастурков, Аԥсуа телехәаԥшра.